naya balma do yin ngali ke alika yin ngali be minka o de donge ko don ku ya adallubo ala kirayre la sallallahu alaihi wasallam o ya sondu manyalla me ka usaso da sula sisas soy mo ko ka bora na e di kana nai ni son la meya ko ba fa ngu kuna feni ko ala kirayi jimi fola wele kana kam misiri yere kono ko ka guluba ibe guluba le mindo ko ambaisha ko ala kirama ko kira naya ko kira nana ha ko muso te fem fitine ko muso e fem badi de ko ala kira nana yoro mina ko ambaisha ko ala kirama ko isigi ikimiri gwa duguma ko kira jigina ko ikimiri gwa ko ambaisha yela ki isigi kira kanga o ko wuli ki joni ne kira wula ki joni aisha ko aisha bakana ko ka tlum fola ulaje ko foka fa ala ko kira yele kam si ko nay ko ni me sahih bukhari ko ko yala mbe mun fola ama fadra hawla juhala ko don balu fitu ne mo wata ko don abi fembe wa illa hadisan nana ko tlum to me kala kira kam misri kono o ye kele la dege tlum e pe la tlum no o be kele la dege tlum ke sanga to kele don ga se kele be kala tlum na de o anga sarati no ko be wuli do ka ke generale dia mo be muguchi tlum na de muguchi na me boy bi to ka muguchi fi tika bita tle ibe yel don doni islamu taw min to me ke misri kono o be e pe la tlum minu ke ka kele kala o tlum kuma min fora chede o yela ma ko ke jeme ni chebe na ko da mo ka jamane kono de wallahi ne jorlendo ni kanana anga misir ko naw yele maka ke église kono naw yi parce que dombe église kono bon adam na le mi fleni e mawlidi keno ka tiedo utara balu tantera wala ça y a pas de problème mais ni samina ni sangi kera sawaye o maseka balu tantera la so o bina ta misir ko no tara misir kono do yimbe bina kay ga tana kay o différence du mamela kani chrétien o c'est ça alaka hinana de wallahi mo kelin do toro ka boni ma tin kade no te nyen kale alala jembe ko kuma kelin te bukhari kono alhamdulillah bukhari kuna ku babu kelin tala ama min kala ka darsu ta kelingele foka ban amujila du nani pe ajuzu shegi pe fe kelin tala anya min pala bal maslamau jembe kuma ka foko jimbe fola utume kera ka misiri kono ko aisha tara ngalondo kiate akara chodi epe kele tlongelaw ube kele kalanke ne mena ne epe ne mbakale ube nyon kala ala ode kala kera ka misiri kono amba aisha nana kera kwa nege bilawa ako ijon kofe aisha ya jo kera kofe ka tamanno kera tamanna amata de ajole mba kofe kera be aisha ni mogouche kuma yi famunawa min temenala o de niye kele dege kele tlon kele la dege o klon o bo minge ni epeni fenye ka kele dege sanga to kele don kasi o kele tlon de kunde don ayo de yela ba ko ke jeme kiate kele akilla o famuna aflana ko ala kira dilla ka bo kele ke yoro dola ko musodon nana ko kana jeme goshi naam hadisa yimbe male ala kale tugo meske hadisa nanaka ala kira bora jihadi yoro do lakana islama ya kele yoro do annale musoyin nana aya soro jimbe ba bolo akwa ala kira ne kunyin dafale alai ka foni alai nyuma sigin ka bo kele yoro ina juguma mi soro ngombina mina jimbe fo ikoro nye adafale tanni ala dice akuye dafale de tayini ala cewa musoko ko ako tuma hika dafale dafa sabu ala ko yufuna bin nazr yi dafale min tayini ala ce adafa mo kilinte mi me ka donke ay lehdu de takabe na dundi mangambo ni soja mi ma duskuna kabe no de ke kira ko na ya so yi lehdu tani ala e otumante yi gala ay jeme ngushiri damana na bule mo kilinte mi me donke abakar nana musoma dabla ala yake umaru kumbora oroni be ayi jimi bla duguma ki sigaka akera kurunyi
ki moto ki ci ko ma tun te foila Umaru nana ala kira ko Umaru ko ni te kaba ko yikoy eni shitana madeli ka nyawo kumbe kare kele ko na fo shitana ka kare bila akwai maye ni tun nana ko ba ka dafale dafa ngai kumbora doro ko be bana ay jebe bila ay shidaka mungama kirama muso inge sabu jeme fo be ma haramu ya muso ka ko yo kilona u yere dama chete u be kilo mi fo o ballawa dongili mi me dawla o ballawa o de kama amage batta parce que mi yelahidu inta ka dafale jode do muso de do o du olu muso fe adagara yoro dola o de kama ama muso inga ko ni yelahidu ta dafale ta ini alache nti gay ka dafale la Umar nana dara muso yere abla abana amma sabati ko muso bere yo nyogonke o kote ni yoro pamuna kanya mo ko kelinte mi ye donke karamo ko kakalaw katu jo jamanya to wala dona yuguba ko kira bangela ni kira bunyade ibe tlaki bi yere defa kana nin kanoye kada ala na ka cidena subhanallah ala ka hakli ma dama ala ka solla ban ko mana ni yo jabi ala ka ambe so alhamdulillah do fana kay do yin galu do ke tele yalla am wa fo